Ирткен чыл республикада хакас чонның пурунғы киртінізін айландырҷаң «Хан Тигір» пірігіс пічікке кирілген. Ол республикада пастағызы, хазнада тізең ікінҷізі полча. Пірсі Якутияда тӧстелген. Амды «Хан Тигірнің» араласчылары устав пазып, ағырсымнығ сурығларны ӱзӱрерге чыылысчалар. Іди халғанҷызы ХакНИИЯЛИ-да ирткен. Мында «Ах Тиге» ӧменің, халых пірігістерінің кізілері, ветераннар пансионадының ӧткін чуртағҷылары паза наука, культура тоғынҷылары араласханнар. Аннаңар мин піди чоохтапчам. Пістің оңдайыбыс сала пасха. Пістің кибірлерібіс, пістің чозағларыбыс пасха. Ам улуғ сағыстаң айланарға тибес мына пу кибірні, мына пу киртіністі пӱӱн чыылысчабыс. Оларны прайзын кибірліг киртініс паза хакас чонның пурунғы культуразын айландырар сурығлар піріктірчелер. Чыылығны хакас кибелісчі, писатель, Хакас Республиканың саблығ культура тоғынҷызы Валентина Татарова асхан. Ол хакас чонның Чыл пазы ӱлӱкӱні кибірге хатап хайди айландырылғанын сағысха кирген. Анаң пасха наа паза ундудыл парған сӧстерні хысхаҷахти чарытхан. Кӧзідімге, олох сӧбіре сӧс мының алнында уям чоны тіп адалҷаң. А мына піди киліс парған тархында. Пістің чоныбыстың тархынын пілбин, паза аның этнокультуразын пілбин. Ана іди килген чон наукада аны шаманизм тіп адап салған. Паза пістің, хайди тирге, пістің кибірлерні тутчатхан чонны адап салғаннар шаман тібес. Піске ол прай ниме чонға чарабинча. Мындағ сурығ кӧдірчелер. Тілім кізі андар хайығ салбинча. А оларның мына постарының пос кибірлеріне хыныс пар. Вот меге чапсыстығ, аны кӧрерге хайди, ну, кӧбізі тіпчелер, ам пу туста пістің кибірлер чітче. Ну, анзы андох, ниме, парлар кізілер, кем тастирға хынминча. Вот олар килгеннер, андағ сурығларны пӱкчелер, хайди хайраллығ халарға, хайди пістің кибірлер артызарға, оларны улуғладарға, ниме, ол саринаң. «Хан Тигір» пірігістің ӧӧн пӧгіні — пурунғы киртіністі, ӧӧнінде кибірліг ӱлӱкӱннерні чонға айландырарға. Анаң пасха чыылығда халғанҷы чылларда пу тема хоостыра нинҷе наука тоғызы, статьялар сығарыл парғаны ӱзӱрілген. Пу кирекке ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары кӧп хайығ салчалар, тема хоостыра материаллар чыыпчалар, істезіглік тоғыстар апарчалар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.